Oga, come give me leather. Ah, Mr. Noble. Give me leather, leather. Leather, small or big one? No, that polythene bag. Okay. How much? 50 naira. Okay. You get in 200? 200? Yes. Ah. Okay. Okay, you get change complete. Yes. Thank God say you get change o. Always get change. So we carry leather today. I wan go buy something for market. Hey, Noble. Come. How far now? How far? Where you dey go like this? I wan go market. My foodstuffs don go down. I wan go buy those okporoko, crayfish, egusi, garri. Just na make I buy this leather here. Make I fill back my kitchen. Raski, come, come, how far? Come, come, come. My head full, sir. I bin no even see you. How far? I don been dey look for you since. E get wetin I wan tell you. Wetin be that? E get some cloth wey I been get, wey I no dey wear since 2 years now. And they still dey my wardrobe there. I pack them for one Ghana must go. So later in the evening, make you come house, make you just select. Oh, you understand? I wan dash you. You wan dash me the clothes? Yes, make you just select, make you dey look good. Okay, based on say I be meshara, abi I no understand. Oh, you dey go market, wan go buy something? You sure say no be that party wey you do for junction you dey go? See, make I give you this legit info. You see that party wey they do for junction, I know say na there you dey go. Na strictly by invitation o. If you no carry IV go, they no go allow you enter. Before this leather wey you buy now, say you dey go market. I know say na food you wan go pack put inside, say you wan go give your dog for house. And when you come reach house, na you go turn to the dog. Just humble yourself, guy. I cook beans. I cook beans. Come and fetch small for you for take away. Make you go chop this weekend. Because I know say you no get. Me like this now, I wan help you. I wan make you dey chop well, make you fit get body. Make your baby everything come stand well. You don do. You understand? This thing na see finish. But you cook beans. I cook beans. Come and go fetch small for you. The beans still dey. E still dey. No go that party, make dem no come go embarrass you. I know say na there you dey go. Come dey lie say you wan go market, go buy food stuff. No go dey.